Nungka jotona ani mung hamari deborma HAMCHANAI ma sini jegan Thwi kuthum dari lila bekini amo 1 month 1 million views thangka nongni hamjumung nong sajumung bisingte hagini sungno support khaitongdi hambai Pulano sini je sungno hamjagai je sin Tripura haingwa sung naitongnai rokno belai belai ke hambai tan himna tini ang nukjagai saman karon kha sung kaisa film khaimani busulung hnoi a jagani gano sung film releasing e sin sikang sung gano YouTube alon share ka khairman bisingo nong support bai nong hamjung bai nong khairmung bai tini sik jorao a video 1 million cross haikya abon bagai nono belai ke hambai marwo norok taibo sungno aike jajagai support khaitongna bagai aka o channel no noro ta kesa saklai mung noro naimanai bisi atai 20 din ba 15 din bisingo pano sing khaima kha khainai lockdown rok ba jora kombong tongkha lockdown rok pakhang kha khayan hum tongmani haipano judin jora ma kha o bisingon khainai nugui man phinai amai kno norok je sungno agi chajang ma hai amai kno nong support rei tongna bagai nong no koijawo norok sung abun bagin chawa belai belai khe norok sungno chajang bagai no paiphlaya hambai ja channel naidi HAMCHANAI studio norok judino chajagai tongkha ba subscribe khaimano ara khaigen ka nugano tai kokdin bisingo music video kokhen asutinya hambai jotono no ahikena thiasak support khaitongnan bagai jotono hambai kulumka. Hello everyone, jotono phungkaham tini belai belai ke tongthokjak finally chini music video 1 million nungkha viewers no belai belai ke hambai mario chini o music video Thwi kuthum no sajagai 1 million dakti 1 month ni bising no karikha tai chini director Stephen no bo belai belai ke hambai mario ano o Thwi kuthum song no choreography khlaina bagai jora ririkha belai belai ke hambai no mario chini director no bo tai lila en hamari borno belai belai ke hambai tai bo narong bagai su khobor kaham koktuma lila ni tegaisa music video dakti no norok nogoi mannai o HAMCHANAI studio channel no norok nogoi mannai sudo kaise taibo nogoi manthotokhai bujibo chung director by kabangma kokno salaijak taibo lilani music video oro shooting khlaijaknai tei naibo mannai norok busulung film bo release khlai rijaknai taibo kan kaham tongo so ang excited o film no naina bagai so abon bagai belai belai ke haino hai viewers no koijao subscribe khlai tindi o channel no tai hambai tata kulumka ani khapani tapok tai busono tai channel non jara naitongnai video naitongnai bono hambai angobo no sanam sungo je nongni hamjang bisingtei nongni hamjang mani bisingtei tini je Thwi kuthum gan hemani abo video song hemani abo 1 million kama bagai nongno hambai nongna hamjang mo ekan mani tongo nongno hambai ambagai naro try oisini channel no tem naitongdi tebo video kam haine ambagai subscribe khaine ta pawani hambai